Tini khe kaisa kok bothomano twiwi ani bwskango nai tongnai borom gwnang, borom gwnangjwk ani sak chalai, ani kiching marusong baya sak chalai, hwnkhe ani okra tongnai ani ama babani sak chalai tei joto tongwi tongnai ano ani bwskango ang bai baksa pal baksa ani je koktwmano sanana hwnwi tiyar wngwi tongnai jotono ani khapangni hamjakma chibai rwgwi kisisa chini kokno, kokborokno kebo hamjakya kwrwi na, chwng mani simi achai phaiwi, nukhungo achai phaiwi, khasila hwnkhe chwng chini kokborokno chwng kok salai phaiwi, tei kokborokno chwng hamjakya. He de, kokborokno chwng joto hamjakya, hamjago de hamjakya, kha khlaiwi norok jotono kokborokno hamjaknai hwnwi. Hinkhe chini kokborok aswk khe hamjagwi chwng haini bang salbrum brum phungni simi sarik jora sanja jora chwng kokborok kok salai tongkhe borok borok chaya khe sajagwi tong chini kokborok. Buini kokno dalogwi chwng salai tongmani romdi tabok Bengali kokthai rokno tului chwng chini kokno salai tongmani. O kokno kisisa muitok khlai lainai, baksa chajakya phano nakardi. Tumuno chajak kha khe norok ano sahordi comment khlaiwi. Hai khe saiman lainai, teibo bwskango abwi mannai, bwskangni talo, bwskangni salo omo hai kwbangma kokthaino tobwi ang norokni bwskango bacha phainai, sanai kokborokno twiwi. Hinkhe tini hinkhe kisisa kok chwng salai tongmani kokthai, kokborok kokthaio chwng Bengali kokthai bului salaimano norokno kisa sai khwna rwmani tei ene muitok khlainai. Hinkhe phaidi ang ani kaisa swijak tongo, abono norokno pori khwna rwnai. Bomo hai khe chwng salai tong. Chwng kokborok hamjagwi hai phano kokborokno chwng soi soi kokborok simi khe chwng salai liya. Chwng salai tongo Bengali kokthai bului khesori khlaiwi salai tongo. Khe borok borok naidi tabuk khwnadi. Boni pore, boni pore, boni pore sabo phaikha hinwi chwng salaiya de. Boni pore soba phaikha, boni pore soba bwtang, boni pore twma chanai, boni pore twma nungnai hinwi salai tongya de. Boni hinkhe kokborokno, pore hinkhe kok wanjwi. Ani je bujimung hinkhe Bengali kok hinwi ang bujio bono. Boni pore. Hai de, hinkhe kokborok kokthai khe sana thangkhe bono. Chini kok bai kok sana thang thangkhe boni yagulo. Aboni yagulo, boni yagulo, boni yagulo sabo tong phaidi, boni yagulo soba tong phaidi, cha phaidi, nung phaidi, aswk phaidi, boni yagulo, boni pore hinwi sayawi, boni yagulo hinwi sakha khe chini kokborok o mili kuknai hinwi ang kha khlaio. Hinkhe norok sadi comment khlaiwi, chade chajak na chajakya. Boni pore hinwi sayawi, boni yagulo hinwi ma sanai, ma salai thai. Hinkhe tei kaisa haino hai phaikha, ekdin salsa, ekdin salsa hinwi salai. Ekdin hinkhe Bengali kokthai, haiya de? Ekdin hinkhe Bengali. Ekdin no kokborok bai sana thangkhe bahai nai salsa. Ek sa, sal, din. Ek hinkhe sa, din hinkhe sal. Hinkhe ba kokborok bai sasinai hinkhe ba salsa hinkhe wngkha bwle na. Salsa. Sal hinkhe din, ek hinkhe sa, ekdin, salsa. Hinkhe aro o chaya hai kwlaijago. Ekdin bo sakha, salsa bo sakha. Hwnkhe Bengali bo bulkha, Kokborok bo bulkha. Abo chama de kwlai. Chwng Kokborok hamjago, Kokborokno salaio, hai phano Bangla bo sasinai, Kokborok bo sasinai hinwi salai tongma hai kwlaikha. Abagwi Kokborokno narwgwi Bengali kokthaino khibi hok thangkhe ani bagwi le belai chajakya. Hwnkhe abagwi ekdin salsa hinwi sayawi, salsa hinwi sakhe Kokborok soi soi kwlainai hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe bahai khe bono kokthai kok manjunai eba khe kok kolok khe sanai, make sentence no ta sai kok bai. Kok swnamwi sana thangkhe bahai nai. Salsa chini nogo mui kothok chalaimani hinwi sakha ta. Salsa se ani nogo berai phaidi. Salsa se ani nogo tong phaidi, cha phaidi, nung phaidi. Ekdin salsa hinwi sayawi salsa swk, salsa hinwi sakha hwnkhe Kokborok kokthai kwlaijago ani bwkhaktwi. Abagwi norok jora mankha hwnkhe sina muchung khe teibo norok comment khai sadi. Hwnkhe haino hai tei kisa phaikha dugu leru, dugu leru, dugu leru, omo thwinai no thwinai, hai rwngwi salai tongya de. Dugu leru, omo thwinai kha. Tei omo tongnaliya, dugu leru, omo thwisinai, thwisinai. Omo hai. Dugu bo, leru bo, hai haino kwlaio, kokthai le. Hai phano abo tamo sanai kok swnamwi sana thangkhe bono bai khe sanai. Belai dukha, belai dukha, omo ju chaliya, belai lerkha, omo ju chaliya, belai kelerjak, belai duknaijak, dugu leru hinwi thaini thaini khe bului sayawi. Bono thaisa kok bai sakha khe belai dukha, belai lerkha, lerkha khe lerkha, dukha dukha, dukha hinwi phano sasidi, lerkha hinwi phano sasidi. Dugui bai lerwi to hai hai si wngma ba ani buchimungo. Dugu, dugu dogu, dugu dogu omo thwisinai ni thwisinai hinwi sama bwle na. Leru dogu omo thwinai ni thwinai. Hai hinwi sama bwle kok swnai sana thangkhe. O dugu leru no saliyawi omo dugu dogu, dugu dogu, leru dogu, thwinai no thwinai mo salsa. Hai hinwi sai mano. Hinkhe ang uansukmani abo chaya phano mano do. Hai phano norokni bisingtwi bo ang sibwi mano. Norok comment khai sadi. Hinkhe amo chwng Kokborok kok salai tongmani ba. Janja buchimungo tongwi tongo. Abono ani buchimungo norokno kisa share khaio. Norokni bisingtwi bono ani sini saimanmung phainai, abo bai norok thani o kokno muitu khlaio. Tei kisa sak sori, sak sori hinwi salai na, sak sori hamliya ani, sak sori hamliya pini, sak sori hamliya dadani, sak sori hamliya kumuini, sak sori hamliya ani. Hingke sak, hingke bo sak, ani sak. Sori, hingke tama, sori bo haino bwsakno. Phiyaba a sori hwnmani hingka hingke Bengali kokthai. Hingke Kokborok bai Bengali buljagwi kok sajagwi tongkha. Phiya chwng Kokborok le hamjagwi. Hingke a sorino khibiwi bwsakno thepai narwk sinai. Bwsakno chwng kok ma sasinai. Sak sori hinwi sayawi sak hamliya, dadani sak hamliya, kumuini sak hamliya, bachwini sak hamliya, ani sak hamliya, hai hinwi ma salai sinai. He de. Hingke tai chwng aro nugo sak sori hinwi sayawi. Sorino khibi rwui bwsakno narwk lai sinai. Bwsak hamliya kumuini, Bwsa hamliya amani, babani, ani chwraini, ani takhukni bwsa hamliya wng tongkha, phaimanliya hima salai sinai tana. Sak sori hamliya hwnwi sayawi sorino khibi sokma rwnai. Bengali no nwng buliyawi sana hwnkhe ekdin, taisi, tamo ekdin salsa hwnlaima tisa sak sori hwnwi aro buljagwi tongkha. Hwnkhe bwsakno simi, sakno simi Kokborok ba abo hai kheno swnamwi kok ma salainai. Abo ani kaisa muchungmani tei norokno muitu khlaimani. Tei kaisa chwng haino hai nukha, ruk suk, ruk suk khibi rohordi, o Kaitor, ani sakni ruk suk khibi rohordi, hwnwi sao. Hwnkhe ruk bai suk, ruk hwnkhe to dukho, bemar, suk hwnkhe to santi, khakchang tongthok. Ruk bai sukno khibi rohornai hai de, sukno sa khibi rohorsinai. Abo kwthajak ya hai ma tongkha. Hwnkhe ruk duk hwnkhe teisa sa phiro. Duk, duk hwnkhe to dukho. Bemar bai dukho bai khibi rohordi hwnkhe teisa sa phirnai. Haiphano Bengali kok thaisa nahoya ba dukno bo nahothai kwrwi. Ruk hwnwi hwnyawi, ruk bo kaisa Bengali kok thaisa phaima ba bemar hima salaisinai. Ani sakni bemar rokno khibi rohordi, o Kaitor, ani sakni bemar tongma hamya chaya rokno khibi rohordi. Ruk suk hwnwi hwnyawi, ruk duk hwnwi hwnyawi, ani bwsakni bemar hamya rokno khibi rohordi. Hwnkhe abono Kokborok kokthai hwnwi ang kha khlaio.